Soleil couchant, dans la rouge fournaise et les brasiers fleuris, le soleil couchant brûle au-dessus de Paris, tandis qu'entre les murs étouffants de la ville, une foule indolente, affairée sur ville, de femmes étalant des ornements royaux et d'hommes ficelés coiffés de tuyaux, marche sur le bitume en file irrégulière, que grouille au hasard la noire fourmilière. Dans le ciel qui se fait un jeu d'associés, la douce rose avec des crudités d'acier, dans le ciel éclatant de sang, d'or et de soufre, se tord de désespoir tout un peuple qui souffre. Ce sont les dieux, les rois, les guerriers, les vainqueurs, ceux qui donnent pour nous tout le sang de leur cœur. Dans la flamme, pareil à des oranges mûres, ce sont les dieux, casqués, mitrés, couverts d'armure, bourreaux du nuant sombre et du marais hideux. On les voit désolés et tristes, autour d'eux, parmi les feux rougis, passent des chars qui roulent, et des fleuves de feu dans la clarté s'écroulent. Des animaux, chevaux, grands lions, aigles roux, brillent dans un éclair d'orage et de courroux. Et devant tous les rois apparaît, la première, une figure blanche et faite de lumière, dont le visage clair et pénétré de jour épand une clarté de douceur et d'amour. Les dieux dans le ciel brûlant qui s'irradie se tordent, frémissant, mordus par l'incendie. Sentant s'ouvrir pour eux le gouffre incandescent, ils exhalent enfin leur plainte et s'adressant à l'homme qui n'a plus d'espoir ni de bravoure. Cependant que la flamme atroce les entoure et dévore leur front vermeil et leurs cheveux, ils disent « Nous mourrons parce que tu le veux. »